Iqala lomkhosi uNjengele Thabiso Mkhosi unqonyiwe ngegalelo lakhe kwezomkhosi kwinkonzo yakhe yomngcwabo nebibanjelwe eBhayi eMpuma Koloni. uNjengele Mkhosi usweleke ngoLwesibini kwisibhedlele sasePitoli emva kwengulo emfutshane. uNjengele Mkhosi uchazwe njengenkokheli edlala indima ephambili kwezokhuselo kweli kwinkonzo yakhe yomngcwabo nebibanjelwe eBhayi eMpuma Koloni. In his early years as a youth, he answered the clarion call by the leadership of our movement, in particular Oliver Reginald Tambo, to make South Africa ungovernable and apartheid unworkable. It is this clarion call he responded to that saw him enlist and swell the ranks of the nucleus of the South African National Defence Force, uMkhonto weSizwe. Usapho luthi Mkhosi ebeyindoda enyanisekileyo. When we heard that he has passed away, we were devastated. But thanks to the people who came and supported us, especially the army, they soothed us our hearts. Iqala lomkhosi beliyinxalenye yeenkqubo zokhuselo kwiSADC kwimanyano yamazwe aseAfrika kwakunye nezizwe ezimanyeneyo. General Mkhosi role which he played in the SADC countries, SADC brigade, he played important role there. At DRC at the present moment, we are not only the South African National Defence Force that we have say it was a great loss, but even in the in the SADC countries and even in the continent, we have lost such a great leader. Ushiya ngasemva unkosikazi wakhe uElizabeth kwakunye nonyana bakhe ababini. Makalale ngoxolo.